Itna thu pen mi kimin i theihsa ahi hi. Mi khat tungah itna thu gen ding na hih leh na ngaihsut kholh ding hong sam mahmah ding hi. Ken amah koici banga a it ka hiam? Ken amah bangtan vei sung ka it zo diam cih thute i kitelkholh ding kisam masa hi. Ka cihnopna ah khemzawh thu le ciamnuih bawlna tawh itna pen kimawlpih ding hi lo hi. Hangin midangte khitui nulsak kei inla, na damkiksak zawh loh ding lungtang liamsak kei in. Bang hang hiam cihleh pumpi tunga liamma pen a damkik ding baih mahmah a, ahi zongin lungsim natna pen a damkik ding hamsa mahmah ahih lam tel in. Itna i cih pen pakpalh bang hi a, vulsak kei inla, hun hoih na neih lai-in hong it mahmah khat pen lenkip inla, na itna kilangsak in.